Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame profiilide teemat. Täpsemalt siis vaatame, kuidas muuta profiilide esitust, kuva ja ka kuidas on võimalik neid annoteerida. Kui me siiamaani oleme vaadanud, kuidas olemasolevat maapinda piki tee telgjoont esitada pinnaprofiilide näol ja seejärel kasutasime ümberkujundusvõttena lisaprofiili joon, siis järgnev loogiline samm oleks täpsemalt kirjeldada, kuidas seda disaini ellu viia, sest olemasolev joon joonisel ei ole lihtsalt piisav, et ehitaja suudaks sinu poolt esitatud disaini ellu viia. Sa pead lisama lisageomeetrilist infot oma profiili kohta, et seda saaks objektil taas luua. Ja seda tehaksegi läbi erinevate annotatsioonide, mida AutoCAD Civil 3D pakub. Samamoodi on oluline, kuidas profiile kuvatakse. Nagu me eelnevates videotes oleme õppinud, siis profiili vaade on võrgustik oma võrgujoonte ja võrgustiku annotatsioonidega. Selles videos me vaatame ka võimalusi, kuidas rakendada erinevaid profiili vaate stiile. Seeläbi me saame mõjutada, kuidas profiile kuvada. Lisaks sellele on oluline profiilidel näidata ka teisi objekte, nagu näiteks ristumisi torudega, maa-aluseid konstruktsioone, võib-olla ka kivikildikihte ja eesmärk on kuvada need profiili vaatel seepärast, et me soovime neid üldjuhul disaini elluviimisel vältida või neid siis arvesse võtta. Nende lisaobjektide kuvamiseks me saame kasutada AutoCAD Civil 3D's funktsiooni Object Projection ehk siis objekti projektsioon. Selles videos me räägime seega lähemalt profiilistiilide rakendamisest, vaatame ka erinevaid profiili vaatestiile, vaatame kuidas ka profiili alla lisada inforiba, vaatame ka kuidas lisada profiili silte. Kindlasti loome ja rakendame ka erinevaid profiili siltide gruppe, loome ka profiili vaatesilte ja lõpuks vaatame ka võimalust, kuidas kaasata profiili vaadetele teisi objekte. Nii nagu mis tahes objekti stiiliga, me saame läbi profiilistiilide kuvada profiile erinevatel eesmärkidel. Üldjoontes me saame profiilistiile kasutada selleks, et kuvada profiile kolmel erineval moel. Ühelt poolt me saame määrata, millised profiili komponendid on üldse nähtavad. Esimeses järgus võib tunduda sulle üllatav, et profiilil on terve rida komponente, kokku 8 erinevalt. Teiselt poolt on meil võimalik redigeerida ka nende komponentide graafilisi omadusi, nagu näiteks kiht, värvitoon, joonetüüp ja nii edasi. Ja kolmanda asjaoluna võimaldab profiili stiil seadistada erinevate markerite kuva põhilistes geomeetrilistes punktides profiilil. Jällegi võib see esialgu tulla üllatusena, et kokku eksisteerib 11 erinevat tüüpi punkte. Selleks, et kogeda, mismoodi profiili stiil võib mõjutada profiili kuva, me teeme ühe lihtsa näite. Avan joonise Open ja seejärel profilestyles.dvg Open. Ma panen tähele kõige ülemisel profiili vaatel. Ma klikin olemasoleval punasel Jordan Code EGCL-i profiili joonel ja seejärel klikin riba peal Profile Properties nupul. Avanevas dialoogis Profile Properties sektsioonis Object Style valin ma hüpikmenüüst No Display ja seejärel klikin dialoogis OK. Ma panen tähele, et minu poolt eelnevalt valitud profiili joon, punane joon, peidetakse ja ma kasutasin selleks stiili ümbervalikud. Üsna tihti me võime mõelda stiili kaudu peitmist kui kihtide läbi peitmist. Üldjuhul AutoCAD Civil 3D projekti mallides on juba sisse ehitatud sellised stiilid, mis võimaldavad meil hõlpsasti konkreetseid objekte peita, just läbi selle sarnase No Display stiili seade. See läbi objektide peitmine on märksa efektiivsem kui kihtide kaudu tehes. Ühelt poolt tuleb rõhutada, et AutoCAD Civil 3D objekt kui selline üldjuhul baseerub väga mitmel erineval kihil. Seega leida üles kõikide komponentide kihid ja neid hakata ükshaaval kinni panema ei ole just optimaalne. Seega stiili redigeerimine on märksa efektiivsem. Lisaks sellele me ei pruugigi teada, millised komponendid millistel kihtidel on ja selle teada saamine nõuab jälle lisaaega. Aga rakendades just nimelt selle niinimetud No Display stiilisätte, mille me võime oma malljoonises ka ümber nimetada, saame me väga efektiivselt peita objekte ilma, et peaksime mässama kihtidega. Vajutan Escape klahvi, et tühistada olemasolevate objektide valik. Suurendan esimesele ülemisele profiilile ja valin musta profiili joone Jordan Code FGCL. Seejärel teen parema klõpsu ja valin Properties. Avatakse Properties'e palett, juhul kui see juba avatud ei ole, ja läbi Properties'e akna on mul võimalik ka muuta stiili parameetri, style. Vastavast tüpikmenüüst valin näiteks Layout. Kui ma nüüd Escape klahviga tühistan profiili
profiilijoone valiku, siis ma peaksin nägema, et see profiilijoon kuvab mulle jooni ja kõveraid erinevates värvitoonides. Lisaks sellele ma näen ka markereid, mis tõstavad esile nende üksikute joonte olulisemad punktid. Neid me nimetame siis veel kord geomeetrilisteks punktideks. Selline esitusviis hõlbustab profiili disainimist. Samas üldjuhul me sellist esitust ei kasuta, kui me teeme lõppjooniseid. Ma valin uuesti profiili Jordan Code FGCL ja muudan ära stiili väärtusele Basic. Selle stiili eesmärk on näidata profiili joont kõige lihtsamas esituses. Ma panen tähele, et siin ei ole värvilisi erinevusi ega ka markereid. Valin nüüd stiilina Design Profile with Marques. Ma panen tähele, et see stiil kuvab minu profiili standardsel sõidutee profiili kihi. Lisaks sellele, kui ma vajutan Escape, siis kuvatakse mulle ka markerid, mida kasutatakse annoteerimisel. Samas jooned, mis on nii-öelda pikendused, näidatakse erineva joonetüübiga. Sellise profiili esitusena me võime teha näiteks lõppjooniseid. Liigun nüüd Toolspace paletile. Olles paanil Prospekte, ma valin grupi Alignments, teen selle ristist lahti, seejärel Centerline Alignments, nüüd Jordan Code ja ka Profiles ristist lahti. Teen Jordan Code EGCL peal parema klõpsu ja võtan Properties. Kuvatakse Profile Properties dialoog. Valin stiilina nüüd Object Style ja Existing Ground Profile. Klikin OK ja ma peaksin nägema sarnast pilti nagu ka selle näite alguses. Ühelt poolt on meil seega profiili stiilid, teiselt poolt on aga profiili vaatestiilid. Stiilide ülesanne on muuta, mis moodi esitatakse andmestikku. Lisaks sellele on mul võimalik läbi profiili vaatestiili, näiteks vertikaalis, kasutada erinevad skaalad kui horisontaalis, aga ka muuta võrgujoonte vahekauguseid ning mõistagi lisada erinevaid sildistusi. Juhul kui me kasutame vertikaalis ja horisontaalis erinevaid skaalasid, siis see kõige olulisem eesmärk ilmselt on näha paremini profiili muutumisi. Näiteks kui me kasutame horisontaalsed skaalad 1-500 ja vertikaalsed skaalad 1-50, siis ma saavutan 10-kordse kokkusurumise. Profiili vaate stiili muutmiseks me kasutame jällegi uut lähtejoonist. Klikin Open ja valin nüüd Profile View Style.dvg Open. Ma valin Jordan Code profiili vaate, klikides lihtsalt ühel võrgujoonel. Seejärel teen parema klõpsu ja valin Properties. See avab mulle Properties akna juhul, kui see ei ole juba eelnevalt lahti. Paneme tähele, et hetkel on profiili vaate stiili nimetus Major Creeds 10V. Siin samas aknas saan ma ka ära muuta selle stiili ja valin näiteks Major and Minor Creeds 10V. Klik. Paneme tähele, et meie profiili vaade sisaldab nüüd lisa võrgujooni. Valin nüüd stiilina Major Creeds 5V. See läbi surun ma profiili vaate vertikaalselt kokku ja profiil muutub märksa lamedamaks. Valin uuesti teissuguse stiili, seekord Major Creeds 1V. See läbi esitan ma profiili nii, nagu ta on disainitud 1-1. Nüüd tasub korra mõtiskleda, millise profiili vaatega on lihtsam töötada. Kas sellega, kus meil tulevad selgemini esile profiili laugemad ja järsemad punktid või sellega, kus kõik oleks nagu üks sirge joon. Valin nüüd stiilina DOTH. Selle stiili kaudu ma panen tähele, et mul on kasutusel hoopis teissugune visuaalne esitus, mis on võibolla defineeritud tellija pool või järgib firma standardeid. Lisaks profiilile on mul võimalik profiili vaatele lisada ka profiili vaate inforiba. Selle ma saan lisada piki ülemist või alumist telge. Inforiba kaudu ma saan kaasata või näidata lisa tekstilist või graafilist infot profiili kohta. Seda kõike saab seadistada nii, et see kuvatav info on teatud sammu tagant või kindlates profiilipunktides. Ma jätkan selle sama näitega ja valin profiili vaate ühest tema võrgujoonest. Seejärel klikin riba peal Profile View Properties. Kuvatakse Profile View Properties dialoog ja paanil Information. Ma valin Object Style Major and Minor Creeds 10V ja seejärel liigun paanile Bands. See on paan, kus ma saangi seadistada inforiba. Ma kontrollin, et Band Type oleks kui Profile Data. Seejärel ma valin Select Band Style kastis Elevations and Stations. Vajutan seejärel Add nuppu. Dialoogis Geometry Points to Label in Band ja paanil Profile Points ma valin Profile ühena Jordan Code EGCL ja seejärel klikin OK. Uus rida lisatakse List of Bands sektsiooni. All olevas sektsioonis ma kerin veidi paremale poole, kuniks ma näen veergu Profile 2 laiendan veidi selle ulatust ja kontrollin, et Profile 2
sisaldaks väärtust Jordan Code FGCL. Klikin OK, et sulgeda dialoog ja naasta uuesti joonisele. Ma panen tähele, et minu profiili vaate allosas on nüüd lisa inforiba. Sellel inforibal kuvatakse positsioone ja kõrgusmärke ja seda tehakse fikseeritud intervalli tagant. See konkreetne inforiba on disainitud kahe profiili tarvis. Seega eksisteerib siin ka kaks erinevat kõrgusmärki. Iga vertikaalse joone vasakpoolne kõrgusmärk kuvab infot Jordan Code EGCL profiilid ja parempoolne väärtus kuvab infot Jordan Code FGCL profiilid. Valin uuesti profiili vaate ja üleval riba peal klikin Profile View Properties. Paanil Bands ma valin Band Type hüpikmenüüst Horizontal Geometry. Select Band Style hüpikust ma valin Geometry. Vajutan nupule Add ja alumise sektsiooni List of Bands lisatakse uus rida. Paneme tähele, et ka selles dialoogis on mul võimalik inforibade seadistusi salvestada gruppidena. Save as Band Set. See läbi ma saan mõnel teisel profiili vaatel importida koheselt eelnevalt paika pandud seadistused. Nupu Import Band Set kaasabil. Ning ma ei pea iga kord uuesti neid tegevusi läbi viima. Hetkel ma klikin OK, et näha ka lisa inforiba enda profiili vaate all ja minu profiili vaate inforiba täieneb. See lisatud inforiba kuvab minu telgjoone graafilist esitust. Juhul kui siin ole graafiline joon on suunaga ülesse poole, siis esitatakse kaarjooni paremale ja kui see on suunaga allapoole, siis kaarjooni vasakule. Ja iga siin oleva kaarjoone alg- ja lõpppunkt esitab omakorda telgjoone kaarobjektide alg- ja lõpppunkte. Lisaks sellele ma näen, et siin on ka lisakirjad, sildid, mis annavad mulle lisa tagasiside vastava geomeetri kohta. Ma klikin uuesti profiili vaate võrgustikul ja vajutan nuppu Profile View Properties. Olles paanil Pans, ma valin eelnevalt lisatud horizontal geomeetri rea ja vajutan seejärel punasele ristile, et see rida eemaldada. Klikin OK, et sulgeda dialoog, et naasta enda profiili vaatele. Ma panen tähele, et horisontaalse geomeetria inforiba on eemaldatud profiili vaatel. Me liigume nüüd edasi profiili siltide juurde. Ingliskeeles siis mõiste label. Profiili sildid on üsna sarnased telgjoone siltidele, mida me varasemalt oleme juba vaadanud. Neid saab rakendada kas tervele profiilile korraga või mingile osale profiilist. Ja nende siltide eesmärk on näidata kindlaid komponente, kui need profiilil eksisteerivad. Ja sarnaselt telgjoone siltidele saame me ka siin sildistada tervet gruppi korraga. Ja mõistagi, kui me kasutame grupi põhiseid sildistamisi, siis juhul, kui sellesse gruppi lisandub mõni lisaobjekt, siis ka see saab koheselt sildi. Selle demonstreerimiseks ma avan uue lähtefaili. Klikin Open ja seejärel profilelabels.dvg open. Suurendan joonist nii, et mul oleks hõlpsam valida Jordan Code FGCL profil. Seejärel riba peal ma klikin nupul Edit Profile Labels. Dialoogis Profile Labels Jordan Code FGCL ma valin tüübina Type Crest Curves. Profile Crest Curve Label Style. Siit nimekirjast ma valin Crest Only ja seejärel vajutan nupul Add. Klikin OK, et sulgeda dialoog ja näha tulemust joonisel. Ma panen tähele, et sildistused on lisatud profiili nii-öelda kumerustele või kõrgematele punktidele. See ongi just Crest Curve tüübile iseloomulik. Valin uuesti Jordan Code FGCL profiili ja klikin nupul Edit Profile Labels. Ma lisan veel kolm uut rida. Kõigepealt valin tüübi Sag Curves. Stiilina valin Sag Only ja klikin nupul Add. Seejärel valin tüübina Lines. Stiiliks valin Percent Grade ja klikin nupul Add. Ja viimasena valin Grade Breaks. Stiilina Station Over Elevation ja klikin nupul Add. Klikin OK, et sulgeda dialoog ja näha ka muudatust profiili vaatel. Paneme tähele, et minu profiil on nüüd annoteeritud väga erinevat tüüpi siltidega. Ning mõistagi osade siltide paigutust peaksin ma redigeerima, et tagada nende parem loetavus. Näiteks, kui ma liigun kolmanda kõvera sildi juurde, siis siin esitus mind ei rahulda. Ja seda just pikkuse esitamise võtmes. Ma tühistan eelnevad valikud ja klikin sellel sildil, et näha selle objekti punkte. Ja klikin rombikujulisel objekti punktil, et tõsta veidi selle esitust. Täpselt sama ma peaksin tegema ka ülejäänud siltidega, kus eksisteerib probleeme selle loetavusega. Kui me eelnevas näites kasutasime erinevat tüüpi profiili silte selleks, et annoteerida disaini profiili Jordan Code telgjoonel, siis pidime korduvalt teostama erinevaid valikuid, et lisada need siis esitusgruppi. Meil on aga võimalik luua ka profiili sildi grupp nii, et seda oleks edaspidi teistele profiilidele lihtsam lisada. Selle näite demonstreerimiseks ma avan taas uue lähtejoonise, seekord nimetusega Profile Labels Set. Klikin Open. Suurendan joonist veidi nii, et mul oleks hõlpsam valida Jordan Code
FGCL profiili joon. Klikin nupul Edit Profile Labels. Dialogi allosas ma näen nuppu Save Labels. Klik sellel. Avaneb lisadialoog nimetusega Profile Labels. Olles paanil Information, sisestan ma kasti Name enda sildi grupile mingi loogilise nimetuse. Curves, Crates, Breaks. Ning klikin OK. Ja seejärel ka dialoogis Profile Labels. OK. Vajutan Escape klahvi, et tühistada profiili joone valik. Liigun nüüd joonise alas. Logan Code profiili vaatele. Valin sellelt profiili vaatel Logan Code FGCL profiili joone. Seejärel klikin riba peal nupul Edit Profile Labels. Avanevas dialoogis ma klikin nupul Import Labels Set ja valin avanevas alamdialoogis nüüd valiku Curves, Crates, Breaks, mille ma just äsja olin salvestanud. Klikin OK ja omakorda ka dialoogis Profile Labels OK. Seeläbi saan ma enda profiili vaatele lisada siltide gruppi, mida ma kaasan ka teistel profiili vaadetel. Ma panen tähele ka seda, et kaare objekti silte siin ei kuvata, ehkki sildi grupis need eksisteerivad. Ja need ei kuvata seetõttu, et kaare objekti lihtsalt ei eksisteeri. Samas, kui sellele profiilile tekib kaare objekt, siis automaatselt saab see ka sildi külge. Järgnevalt asume ka vaatama profiili vaate silte. Kui me siiamaani vaatasime profiili silte ja nägime, et seda saab rakendada korraga tervele profiilile, siis mõnel juhul on meil vajadus lisada annotatsioone enda profiili vaatele, mis ei ole seotud profiili endaga. Selleks ongi profiili vaate sildid. Profiili vaate sildid ingliskeeles Profile View Label on lingitud profiili vaatega. Näiteks me võime soovida lisada positsiooni ja nihke silti, et tuua profiilile välja ristumine mõne toruga. Kuna toruga ristumist me ei saa otseselt siduda mitte ühegi profiiliga, siis ei ole ka mõtet silti siduda profiiliga. Seega me kasutame hoopis profiili vaate silti, et seda esile tõsta. Profiili vaadete juures me saame kasutada kolme tüüpi silte. Positsiooni kõrgusmärk, sügavus ja projektsioon. Esmalt me töötame kahe esimesega ja näite demonstreerimiseks ma avan taas uue lähtejoonise Open ja valin faili Profile View Labels Open. Ma panen tähele, et see joonis on suurendatud profiili vasakusse serva Jordan Code profiili võtmes ja see nurk esitab meile ristumist olemasoleva teega. Seda ristumispunkti tähistab ka vastav PVI punkt Point of Vertical Intersection. Kui ma klikin profiili joonel, siis tähistatakse seda jällegi ülesse poole suunatud kolmnurgaga. Ma panen tähele, et punase profiili joonega ma esitan maapinda ja siin on nii nimetatud veekujuline jõnks sees. See jõnks tähistab olemasoleva tee kõrval olevat kraavi. Vajutan Escape klahvi, et tühistada profiili valik. Seejärel klikin profiili vaate võrgu joonel, et valida profiili vaade ja nüüd riba peal klikin nupul Add Few Labels ja Station Elevation. Objekti valiku filtrina ma kasutan Shift ja parem klõps ja võtan Endpoint. Ning seejärel teen kliki PVI punkti keskpunktis. Ma panen tähele, et selle sildi lisamisel ma kõigepealt määran positsiooni. Seda näitab ka käsurida Specify Station. Nüüd ma kordan sama tegevust ka kõrguse määramiseks. Specify Elevation. Seega Shift ja parem klõps, Endpoint ja valin selle sama punkti. Vajutan Escape klahvi, et lõpetada käsk ning seejärel veel kord Escape klahvi, et tühistada ka profiili vaate valik. Ma panen tähele, et minu poolt lisatud silt kattub kallet esitava sildiga. Seega ma klikin viimati valitud sildil ning kasutades nelinurkset objekti punkti, nihutan selle veidi ülesse ja paremale. Kuna see silt on mul endiselt valitud, ma valin nüüd riba peal Edit Label Text. Avatakse dialog Text Component Editor Label Text. Parempoolses eelvaate aknas ma klikin hiirega STA kirje vasakus servas. Ma vajutan Enter, et see läbi lisada üks uus rida kõige ülemisele tasemele. Seejärel lisan siia kirje Tie to Edge, ehk siis sidumine servaga. Vajutan nüüd Enter ja lisan veel kirje Off Exist Road, ehk siis olemasoleva teega. Klikin OK ja naasta joonisele. See silt esitab mulle nüüd väga täpselt positsiooni ja kõrgusmärgi, kus tuleb ühendada uus sõidutee. Vajutan Escape klahvi, et sildi valik tühistada. Valin uuesti profiili vaate mõnes selle võrgu joonest ja riba peal valin nüüd Add Few Labels ja Teps. Ma valin seejärel maapinna joonel kraavi esitava põhjapunkti Shift ja parem klõps ning Endpoint ning klik punktil. Ja seejärel teise punktina klikin veidi üleval pool, et esitada kraavi ülemine serv. Vajutan Escape klahvi, et tühistada valikud. Seejärel ma klikin viimati lisatud sildil ja kui ma redigeerin näiteks noole ots punktist sildi esitust,
siis muutub ka vastav väärtus, mis esitab kraavi sügavust. Sulle võib jääda mulje, et vertikaalis kraavi sügavuse esitamine 0,3 meetrit võib tunduda visuaalselt veidi väikse suurusena, kuid tasub meenutada ka seda, et me kasutame enda profiili vaatel erinevaid skaalasid ja vertikaali ja horisontaalse skaala vahe on hetkel 10-kordne. Seega, kui ma kasutaksin autokäedi tavalist käsku distance, et mõõta kahe punkti vahelist kaugust ja ligi kaudu klikin noole ühes otsas ja seejärel teises otsas, ma näen, et see läbi ma saan pikkuse, mis on cirka 10 korda suurem ja see tulebki skaalade erinevusest. Seega profiili vaate sildid automaatselt kaasavad ka skaalade erinevust. Tuleb ette olukordi, kus meil on profiili vaatele vaja lisada teisi objekte, nagu näiteks maa-alused torud, õhukaablid, puud, tarad, aiad, mis tahes takistused, mida me peaksime disaini käigus vältima. AutoCAD Civil 3D-s me saame kaasata väga erinevat liiki objekte enda profiili vaatele ja mõistagi saame ka kaasata vastava annotatsiooni. Kui me lisame objekti profiili vaatele, siis sõltuvalt nüüd objekti tüübist võib hakata juhtuma erinevaid asju. Näiteks lineaarsete objektide lisamisel, nagu 3D polujooned ja erinevad mõõdistusjooned, säilitavad küll enda lineaarsuse, kuid ilmselt on nende pikkus erinev sellest, mis tegelikkuses. Välja arvatud juhul, kui see lisatav joon on paralleelne teedelgjoonega. Me räägime alati objektide lisamise näol objektide projektsioonist ja just seetõttu saavadki lisatavad objektid enam jaol tegelikkusest pikkusest erineva pikkuse. Lineaarse objekti näite demonstreerimiseks ma avan uue lähtejoonise, seekord nimeks Object Projection ja klikin Open. Ma keskendun taas Jordan Coat profiili vaatele ja valin selle ühest võrgujoonest. Seejärel riba peal valin töövahendi Project Objects to Profile View. Ma nihutan joonist nii, et ma näeksin ühte sinist joont, mis esitab V-toru, mis on paralleelne ka krundi piiriga. Klik objektil ja seejärel vajutan Enter. Kuvatakse dialog Project Objects to Profile View. Ma kontrollin, et stiilina oleks kasutusel Basic ning Elevation Options oleks valikus Use Object. Vajutan seejärel nuppu OK. Ma panen tähele, et kui ma liigun uuesti profiili vaatele, siis kuvatakse siin nüüd sinist värvi objektina minu V-toru. Paneme tähele, et siin eksisteerivad väga kummalised kumerused. Enne kõike positsiooni 0 plus 360 juures. See on põhjustatud asjaolust, et telgjoon pöörab V-torust eemale selles punktis ja mõistagi mõjutab see ka V-toru projektsiooni. Järgnevalt vaatame blokkide ja punktide projektsiooni. Nendeks võivad olla tavalised AutoCAD-i punktid või AutoCAD Civil 3D punktid ning mõistagi siis ka erinevat liiki blokid. Nende kaasamine käib veidi teistmoodi kui lineaarsete objektide juures, mida me eelnevalt vaatasime. Neid kaasatakse üldjuhul markeritena või projekseeritud versioonina sellest, mis moodi on esitatud nad plaanilisel vaatel. See võib viia selleni, et me saame nendest objektidest väga kummalise esituse. Osalt tingitud ka sellest, et me kasutame vertikaalis erinevat skaalat. Ka nende objektide juures me saame kaasata kõrguslikku paiknemist, kuid erinevalt nüüd lineaarsetest objektidest me saame blokkide ja punktide juures märkida selle kõrgus ära ka käsitsi. See tähendab, et ma saan kõrgust redigeerida kas siis graafiliselt või numbriliselt ja seda sõltumatult pinna objektist, profiilist või objekti tegelikust kõrgusmärgist. Näite demonstreerimiseks me jätkame sellest samast näite failist Object Projection. Kuna mul on endiselt Profile View Jordan Coat valitud, siis ma klikin nupul Project Objects to Profile View. Taas liigun plaanilisele vaatele ja ma näen, et mul on esitatud siin 3 puurauku omaette sümboliga. Ma valin kõik need 3, 1, 2 ja 3 ning seejärel vajutan Enter. Kuvatakse dialog Project Objects to Profile View. Kontrollin, et stiilina oleks nende punktide juures valitud Test Bow ja Elevation Options. Veerus oleks valitud Use Object. Klikin OK ja seejärel liigun taas profiili vaatele ja ma näen, et need on lisatud nüüd ka profiili vaatele. Ma peaksin tähele panema, et need objektid lisatakse siia markeritena. Lisaks sellele on ka siin silt, mis tähistab positsiooni ja maapinna kõrgusmärki punktis, kus see puurimine teostatakse. Vajutan Escape klahvi, et tühistada eelnevate objektide vali. Ma liigun taas plaanilisele esitusele ja keskendun seekord Logan Coat telgjoone juurde ja näen, et ka siin on üks puuraugu sümbol. Kui ma klikin sellel objektil, siis ma panen tähele, et tegemist on nüüd AutoCAD-i blokiga, mitte AutoCAD Civil 3D punktiga, nagu me eelnevalt nägime. Ma liigun nüüd Logan Coat profiili vaatele, valin selle võrgujoonel ja riba peal klikin Project Objects to Profile View. Liigun uuesti plaanilisele vaatele ja klikin vastaval puuraugu blokil. Seejärel vajutan Enter. Kuvatakse taas dialog Project Objects to Profile View. Kontrollin,
et Style veerus oleks Basic ja Elevation Options, ma valin valiku Surface EG, klikin OK ja seejärel naasen profiili vaatele. Ma panen tähele, et see projektsioon on lisatud sarnaselt eelnevalt tehtud näitele, kui ma kasutasin AutoCAD Civil 3D punkte. Ehkki antud juhul olen ma kasutanud tavalist AutoCADi blokki ja AutoCADi blokil ei olnud eelnevalt sihestatud kõrgusmärki. Selle video kokkuvõttena tasub märkida, et oskus töötada profiili vaadetega, teostada siin disaini muudatusi, täiendusi, lisamisi, on mis tahes planeeringu juures väga oluline oskus. Väga tihti pakubki profiili vaade meile kõige efektiivsemalt infot olemasoleva maapinna kohta ja teiselt poolt saame ka seda kasutada uue disaini kavandamisel. Lisaks sellele, et me seda infot näitame graafiliselt, me kindlasti soovime lisada ka siia erinevat tüüpi silte, tekstilist, numbrilist infot, sest just seeläbi on võimalik seda infot edastada näiteks projekti juhile, kes kinnitab meie disaini või ehitajale, kes hakkab nende jooniste järgi disaini ellu viima.